الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Nuɣ tanumi deg tedwilin-agi i nettsejjil, nettjawab-d ɣef tebratin, ɣef iseqsiyen i d-yusan deg ubrid n lpusṭa, niɣ deg l'internet. Ɛla kulli ḥal, yeɛni aql-aɣ neɣra tibratin, neɣra iseqsiyen-nwen, walakin ur nezmir ara ad ten-id-nɣer s ttefṣil akken i d-usan deg tedwilt. Neɣra-ten, nexdem-iten d iseqsiyen wa deffir wa. U ad nǧaweb fell-asen akkenni i msetbaɛen wa deffir wa. Tadwilt n wass-a ad tt-nebdu s yiwen useqsi, balak ahat nebda lǧawab fell-as deg tedwilt iɛeddan, ur yewwi ara lḥeqq-is akken ilaq. Ayen i d-iqqar d acu d lefḍel yellan win ara yeẓẓallen deg lǧamaɛa d win ara yeẓẓallen weḥd-s. Yeɛni, deg Leqbayel nekkni neqqar tiddukla. Tiddukla daymen tettak lqewwa. U Aɛraben qqaren-d في الاتحاد قوة. Xaṭer yella yiwen ssiyed, asmi d-iḥḍer lweqt bac ad iɣib, ad iruḥ, ad intaqel ɣer lḥayat nniḍen, yejmeɛ-d arraw-is, kul yiwen yefka-yas taɛekkazt, yenna-yas: "Rẓ-itt." Yerẓa-tt s ssehula. Umbeɛd yewwi-d tiɛekzin, rebɛa tɛekzin, xemsa, ɛla ḥsab lɛadad n lwacul yesɛa, yejmeɛ-itent, tazdemt, yefka-tt yiwen, yenna-yas: "Ha, xerẓ-itent." Yemɛarbab, yemɛarbab, ur yezmir ara. Wis sin kif kif ur yezmir ara, alammi merra ur zmiren ara. Yenna-yas: "A wladi, akka ara tilim kunwi, ma yella temsefraqem, ad tḍeɛfem. Win i d-yusan ad ken-irẓ, ad ken-ihzem, ad intaṣer fell-awen, ad ken-iɣleb. Lakin ma yella tedduklem, tennejmaɛem, tɛellem afus deg ufus, ur yezmir ara ḥedd nniḍen ad ken-irẓ, ula d cciṭan ur yezmir ara ad d-ikcem gar-awen, ad issexreb gar-awen." Ihi tiddukla d nettat i d lqewwa. F akka, Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ula deg lɛibada-nneɣ, yenna-k ilaq ad tili tiddukla, bac akkenni lɛibada ad tili ṣṣeḥḥa u tesɛa ttwab d ameqqran. U bac bnadem ur yettferriṭ ara, ur yettfeyyiṭ ara deg ttwab-nni i d-ifka Ṛebbi ɣef tiddukla, yenna-d win ara yeẓẓallen netta d irfiqen-is deg lǧameɛ, taẓallit-is tif taẓallit ara yeẓẓal deg uxxam weḥd-s, neɣ deg umkan nniḍen weḥd-s, s 27 ddarajat. Ẓret tura 27, yeɛni mtel iman-ik, aql-ak tettaliḍ deg l'escalier, deg ddruj. Keččini deg ddrejt tamezwarut, arfiq-ik atan deg ddrejt tis 27 neɣ 28. Ẓer acḥal yellan d lmasafa gar-awen. Yezmer lḥal balak lukan ad s-teɣreḍ ur k-d-tsell ara. A lukan ad s-ṭileḍ ɣur-s d asawen, ad k-teɣli tcacit deg uqerruy. Meɛnaha d netta i yeɛlayen fell-ak. Akka taẓallit, win ara tt-iẓẓallen deg tejmaɛt, yesɛa lefḍel d ameqqran, yesɛa 27 ddarajat n lḥasanat. U kull lḥasanat 10, yeɛni ẓret acḥal i d-ifka Ṛebbi i win ara yeẓẓallen deg lǧamaɛa. Ma d win ara yeẓẓallen akken weḥd-s, yesɛa kan yiwet. Yiwet-nni ma nenna-yas, yeɛni lmuɛamel-is 10, ad teqqel d 10. D aya kan. Kečč ad teẓẓalleḍ weḥd-k acḥal iseggasen, mi ara teṭṭileḍ ɣer tcekkart n lḥasanat, ad tafeḍ drus. Lakin mi ara teẓẓalleḍ deg lǧamaɛa, ma teẓẓulleḍ ccher, cehrayen, neɣ ma yella teẓẓulleḍ akken ṭul lḥayat-ik, ẓer tura acḥal n lḥasanat ara tjemɛeḍ, ara d-tgemreḍ deg tẓallit-nni. Yif akka bnadem ilaq ad iẓẓal deg lǧamaɛa, bac akken ad yissin medden, ad t-issinen medden, ad yeɛlem d acu yellan deg lmujtamaɛ, ad yeɛlem d acu lmacakil yellan, ad imɛawan d wayetma-s bac akken ad d-afen lḥel, d-afen yeɛni tifrat i lmacakil yellan gar yemdanen, gar lǧiran. Ma yella yettẓalla weḥd-s, ur d-iwwi s lexber s kra, akken qqaren ma tekker ddunit ur d-iwwi ara s lexber. Ihi, ɣef wakka i ɣ-d-yenna Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k taẓallit, win ara yeẓẓallen deg tejmaɛt, yeɛni deg lǧamaɛa, yesɛa 27 daraja akter win ara yeẓẓallen weḥd-s. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi, in ca Allah. Aseqsi nniḍen, yenna-k iwacu d tayemmum, yeɛni yiwen mi ara yettayemmem, ur ittemseḥ ara merra ayen i yessirid deg luḍu. Deg luḍu, matalen, ad nessired ifassen-nneɣ, ad nessired udmawen-nneɣ, ad nessired iɣallen-nneɣ, ad nemseḥ aqerruy-nneɣ, ad nemseḥ imeẓẓaɣen-nneɣ, ad nessired iḍarren-nneɣ. Yeɛni merra annect-a nxeddem-it deg luḍu s waman. Lakin deg ttayemmum nemseḥ kan udmawen-nneɣ d ifassen-nneɣ d iɣallen-nneɣ. D aya kan. Amek akka yeɛni, ttayemmum drus? Yerna yiwet tikkelt. Mačči am luḍu tlata, tlata tikkal. Waya mmi d lamer n lɛibada. Lɛibada-yi, menhi i yettwaɛebden? D Ṛebbi i yettwaɛebden. Ṛebbi ur iqebbel ara lɛibada n bnadem siwa akken i tt-id-ifreḍ, akken i tt-id-ibeyyen Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Lukan ad iɛeddi umdan ad d-yini nekkini ad ǧtahdeɣ ad xedmeɣ lɛibada akteṛ wayen i d-inna, ur tt-iqebbel ara Ṛebbi fell-ak. Yenna-d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam: "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Yeɛni, kwan yiwen ad d-yawi kra n lɛibada, ur ken-ɛellmeɣ ara, ur ken-tt-id-ssekneɣ ara, ur ken-tt-sselmdeɣ ara, atan ayen ara d-yawi akkenni, ur t-iqebbel ara Ṛebbi, ad d-iqqel fell-as. Ihi ɣef akka, ilaq ad neɛbed Ṛebbi akken i ɣ-d-ifreḍ fell-aɣ. D netta i d-iferḍen luḍu, d netta i d-iferḍen asucef, d netta i d-iferḍen ttayemmum, ma yella bnadem ur yezmir ara ad yessired s waman, yehlek, niɣ yeggad ad yehlek, niɣ ulac aman. Ur s-d-keffun ara waman, ur yezmir ara ad yaɣ luḍu niɣ ad isucef, yenna-yas: "Ttayemmem, فتيمموا صعيدا طيبا، فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا." Yeɛni, meɛnaha, ttayemmet s wayen yellan deg lqaɛa, ama d ablaṭ, ama d akal, ad tayemmet. Lukan ad nṭill ttayemmum, ad naf belli mačči d asired i yessired bnadem, yessewsax iman-is. Yeɛni, mi ara yemseḥ bnadem ifassen-is deg wakken i asen-iṭlu akal, ad imseḥ udem-is, mačči d asired i yessared udem-is, walakin iṭla-yas i wudem-is akal. Walakin mačči d lɛibra deg wakal neɣ deg ublaṭ, lɛibra deg ṭṭaɛa n Ṛebbi. Ṛebbi yumer-d ad nexdem akken, ad nexdem akkenni. Keččini teẓriḍ-t d akal, walakin ɣer Ṛebbi immug d nnur. Ihi akka i ilaq ad nexdem. Ilaq ad nṭaweɛ Ṛebbi, ad nṭiɛ Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ad neddu deg ubrid-is, ur t-nesxalaf ara. Bac Ṛebbi ad yeqbel lɛibada-nneɣ. Ula s lɛibadat i d-ifreḍ Ṛebbi fell-aɣ, ur nezmir ara ad naweḍ ɣer lḥikma. Yeɛni, f acu n ssebba i d-ifreḍ lɛibada-nni? Akka mačči akka. Tayi d netta i yettwaɛebden, d netta i iɛelmen, yenna-yaɣ-d xedmet akka, nekkni ad nexdem kan akkenni, ur nesxalaf ara. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yenna-k useqsi nniḍen, yenna-k a weddi, d acu d lḥukm n tta'min mi ara ifuk limam leqraya, yeɛni niɣ dduɛa? Tasuret n Lfatiḥa, xaṣṣatan deg tẓallit n lǧehr, ṣṣbeḥ d lmeɣreb d lɛica, d tiyi taẓallit n lǧehr. Ccix iqqar-d s lǧehr, wid illan deffir-s sellen-as, ttabaɛen, susmen, ttabaɛen d acu d-yeqqar ccix. Mi ara d-iɣer lḥemdulillahi, ad yaweḍ ɣer wala ḍḍallin, wid illan deffir-s merra ad d-inin amin. Amin-ayi tura, win i t-id-yennan s lǧehr iǧuz, win i t-id-yennan s sser iǧuz, ulac fell-as lmuckil. Lɛulama nnan-d lmuhim ad yili deg-s lixlaṣ, ad yili deg-s ṣṣidq. Win ara d-yinin akkenni amin, meɛnaha atan yesla i lḥemdulillahi. Lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin d dduɛa. Yenna-d yiwen n lḥadit n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k mi ara d-iɣer umdan lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, yenna-k ad s-yini Ṛebbi i lmalayika ɛalayhim ṣṣalatu wassalam: "حمدني عبدي." Atan iḥmed-iyi lɛebd-iw. Lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. الرحمن الرحيم. Yenna-yas ata-yenni imeǧǧed-iyi lɛebd-iw. مالك يوم الدين. Yenna-yas tayi d aglaw. Yeɛni d agla n Ṛebbi, xaṭer ulac win imelken ass-nni, yawm lqiyama, ad iḥaseb taxelqit, d acu texdem, d acu i tezwir, d acu d aɛwin i tewwi, siwa Ṛebbi subḥanu. Ihi ad s-yini iɛeḍḍem-iyi Ṛebbi, yerra-yi d lmalik, u nekki akken i yella lḥal. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Yenna-k Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ad sen-yini Ṛebbi i lmalayika ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, annect-a yellan gar-iyi d lɛebd-iw. U lɛebd-iw ad s-fkeɣ ayen yettmenni, ayen yeṭleb. Meɛnaha nekni ad t-neɛbed, u ad neṭleb deg-s liɛana. Lɛibada-nneɣ ad tt-yeqbel, u aɛawen ad ɣ-iɛawen, ncallah. D wayi d meɛnaha gar-aɣ d Ṛebbi, u lɛebd ayen i yeṭleb deg Ṛebbi ad s-t-id-yefk. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Yenna-k wayi atan d agla n lɛebd-iw, وهذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Annect-a d agla n lɛebd-iw, wayen i d-iṭleb lɛebd-iw ad s-t-fkeɣ. Ur t-ttxeyyibeɣ ara, ur s-ttarraɣ ara ifassen-is ferɣen. Yeqqar-d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit, yenna-k lmumen yeṣfan, lmumen azedgan, Lmumen i yellan d amṭawiɛ i Ṛebbi subḥanu, mi ara yerfed ifassen-is ɣer dduɛa, yettsetḥi Ṛebbi ad ten-d-yerr, yeɛni ferɣen. Ur t-ittxeyyib ara Ṛebbi, ayen yeṭleb ad s-t-id-yefk. Ihi bnadem ilaq, mi ara d-yini amin, ad yili liɛtiqad-ayi, ad yili lyaqin-ayi deg wul-is, belli a Ṛebbi, ǧaweb-aɣ-d dduɛa-nneɣ i k-d-nedɛa. Aql-aɣ d iẓawaliyen, kečči d amerkanti, aql-aɣ neḥdaǧ, kečči d lɣani. A Ṛebbi, efk-aɣ-d ayen i k-d-neṭleb, ulac win ara ɣ-d-yefken siwa keččini. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Ihi, ncallah, d tayi i lmeɛna n amin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d netta i ɣ-d-iweṣṣan, netta i ɣ-iɛellmen, axaṭer d netta i d-iceyyeɛ Ṛebbi d amersul bac ad ɣ-d-issken amek ara neɛbed Ṛebbi. Yenna-k mi ara d-iɣer ccix, walḥemdulillahi, mi ara d-yini ولا الضالين, init-d amin. Win i tt-id-yennan s lǧehr iǧuz, win i tt-id-yennan s sser iǧuz. Lmuhim, ilaq ad yili wul yeḥḍer, iles yeḥḍer. Mi ara d-yini amin, meɛnaha Ṛebbi, aql-aɣ nedɛa-yak-d s ṣṣura, s lḥemdulillahi, aql-aɣ neɣra-d lḥemdulillahi, nesla i lḥemdulillahi d wayen d-illan deg-s, a Ṛebbi, tefkeḍ-aɣ-d ayen i neṭleb, ur ɣ-ttxeyyib ara. D wayi d lmeɛna n amin. Daɣen deg dduɛa, dduɛa llan, tura ɛla kulli ḥal zik, nekni Sidna Ɛumer ad irḍu Ṛebbi fell-as, d netta d lamir n lmuminin, beɛd mi yemmut Sidna Abu Bakr Ṣṣiddiq ad irḍu Ṛebbi fell-as, yeqqel deg umkan-is Sidna Ɛumer ad irḍu Ṛebbi fell-as, d netta i yellan d lxalifa n lmuslimin. Asmi yella d lxalifa, yusa-d ɣur-s yiwen n ccix d limam deg yiwet akka n taddart tebɛed. Yusa-d, yenna-yas: "A amir lmuminin, nekk aql-aɣ ad ttẓallaɣ s medden deg yiwet taddart, ur ssinen ara ad dɛun. Ma iǧuz-iyi ad sen-dɛuɣ, nutni ad d-inin amin?" Yenna-yas: "Ala, ur deɛɛu ara." Yenna-yas: "Wah." Yenna-yas: "Ugadeɣ keččini ad uffen wanzaren-ik, ad teqqleḍ ad teẓreḍ iman-ik belli kečči d tiqenṭert gar leɛbad d Ṛebbi, yeɛni ad tetkebreḍ ɣef medden. Bac akkenni ad k-menɛeɣ deg wakka, ad k-d-sellkeɣ deg wakka, ad k-d-neqdeɣ deg wakka, ad k-iniɣ ur deɛɛu ara. Dɛu i yiman-ik, tekkreḍ ad truḥeḍ." Daɣen-nni llan ljuhal, wid yellan ttẓallan deffir-k, llan ljuhal, ur ssinen ara, ur ɛlimen ara d acu d-yenna Ṛebbi, d acu yellan deg ddin. Yezmer lḥal ad ɛtaqden yiwen n liɛtiqad, qqaren-as liɛtiqad lfasid, yeɛni d ayen ixeṣren deg lɛaqida. Amek? Yenna-yas: "Ugadeɣ ad ḍunnen belli dduɛa-nsen ma yella ur d-ikka ara fell-ak, Ṛebbi ur t-iqebbel ara, ur yettaweḍ ara ɣer Ṛebbi." Wayi daɣen-nni d leḥram, ur yeǧǧuz ara wakka. F akka k-d-iniɣ ɣas ur deɛɛu ara. Ruḥ, dɛu i yiman-ik, truḥeḍ. Wayi Sidna Ɛumer ad irḍu Ṛebbi fell-as. Lɛulama membeɛd acu d-nnan? Nnan-d: "A wlidi, ma yella ḥaqiqatan yella wannect-a, d leḥram ur ndeɛɛu ara, ur ideɛɛu ara limam. Kul yiwen yedɛu i yiman-is. Lakin ma yella annect-a ulac-it, xlaṣ, limam ur yesɛi ara liɛtiqad-nni belli d netta i d alemmas, yeɛni d ameẓṭaw gar Ṛebbi d leɛbad-is. U lǧuhal-nni ur ttɛtaqiden ara belli dduɛa-nsen ma yella ur ikka ara ɣef ccix, ur yettaweḍ ara ɣer Ṛebbi. La. Annect-a iɣab, ulac-it. Ma yella annect-a ulac-it, maɛlic, ma yedɛa ccix, wid akk ur nessin ara akken ad dɛun, ad d-inin amin. Akka i d-nnan lɛulama, وفي الأمر متسع إن شاء الله. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, ad fell-awen, in ca Allah. Nnak, useqsi nniḍen, yeɛni ma yella tameṭṭut tella s tarda, yeɛni s ddewra n ccher, umbeɛd ad teffeɣ ad taɣ luṭu, yeɛni tebɣa ad tedɛu, tebɣa ad tsebbeḥ, tebɣa ad tedker Ṛebbi subḥanu, ma yella iǧuz-as wannect-a, niɣ ad taɣ luṭu? La, tin ur nzeddig ara, tameṭṭut, ɛla kulli ḥal, d Ṛebbi i tt-id-ixelqen akka, yefka-yas-d tarda yiwet n nnuba deg ccher, kul ta tameṭṭut acḥal n lmudda n tarda-ines, llan 5 eyyam, 6 eyyam, 7 eyyam, llant alammi d kra n 10 eyyam. Kul ta yiwet amek i tt-id-ixleq Ṛebbi. D acu n lmeɛna n wannect-a? Tameṭṭut yefka-tt-id Ṛebbi, d nettat ara irefden tadist. D nettat ara irefden lṭufan lmudda n 9 chur. Lṭufan mi t-id-ixleq Ṛebbi deg tɛebbuḍt-is, ilaq ad iɛic, ilaq ad yečč, ad isew. Ansa s-truḥ lmakla-nni i itett-akkenni, yettqewwi, yettimɣur, irennu igemmu deg tɛebbuḍt n yemma-s? Deg idammen-nni, d tarda-nni i d-ittasen akken i tmeṭṭut kul ccher, mi ara ulac lṭufan, tetteffeɣ-d, tarda-nni tetteffeɣ-d. Mi ara yili lṭufan, ur tetteffeɣ ara, axaṭer lṭufan-nni seg-s i yettɛic, seg-s i yettidir, seg-s i itett. D tayi d lmeɛna n tarda i d-ifka Ṛebbi i tmeṭṭut. Mtafaqen lɛulama deg wayen i ɣ-d-ibeyynen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Tameṭṭut mi ara tili s tarda-nni, s lɛada-nni, ur teṭṭas ara lmeṣḥef, ur teṭṭas ara Lqur'an. Yeɛni ur treffed ara nnesxa n Lqur'an. Akken i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. D Lqur'an deg lmeṣḥaf, yettwakteb gar snat n ddeffat n lmeṣḥaf, seg 604 n tewriqin, d leḥram f tmeṭṭut niɣ f win ur nzeddig ara, ama d tameṭṭut ama d argaz. Win ur nzeddig ara, d leḥram fell-as ad iṭṭes nnesxa-nni, ad irfed nnesxa-nni u ad iɣer deg-s. Ḥaca ma yella zeddig, إلا المطهرون. Tameṭṭut mi ara tili s ddewra-nni, s lɛada-nni, ur zeddiget ara, ur ilaq ara ad tɣer deg nnesxa. Lakin ma yella teqqar deg lektab n ttefsir, lektab i ifessren Lqur'an, lkutub n ttafasir xilla, illa Ibn Kathir, illa Lqurṭubi, illa Nnasafi, illa Sayyid Qutb fi ḍilal Lqur'an, yeɛni xilla n ttafasir, illa n Ṭabari, Lbayan fi maɛani Lqur'an, Ruḥ Lmaɛani, Ruḥ Lbayan, wi akk d ismawen n lektub i ifessren Lqur'an. Ma yella bnadem, tameṭṭut teqqar deg lmuṣḥaf-nni, asmi deg ttefsir-nni, ttefsir-nni mačči d nnesxa. Ɣas deg-s layat n Lqur'an, ɣas deg-s tisurtin n Lqur'an, ijuz i tmeṭṭut ur nzeddig ara ad terfed ttefsir-nni, u ad tɣer deg-s, ɣas teɣra layat-nni n Lqur'an i yettwafessren akken. Ulac fell-as. Ijuz. Ijuz i tmeṭṭut daɣenni, mi ara tili s lɛada, ad tsebbeḥ: سبحان الله وبحمده، سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yeɛni tezmer ad tsebbeḥ, tezmer ad testeɣfer, tezmer ad tkebber, tezmer ad tini لا إله إلا الله. لا إله إلا الله, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, win ara d-yinin لا إله إلا الله 100 tikkal deg wass, yawm lqiyama ad t-id-iceyyeɛ gar medden, udem-is yettneflili d nnur, am ayyur, am ayyur, ass n, akken qqaren nekni, lillet 14, كالقمر ليلة البدر. Yeɛni, akka ara t-id-iceyyeɛ Ṛebbi gar n txelqit, gar medden merra. Iwacu? S lefḍel n لا إله إلا الله. Mi ara yiwen yeǧǧa iles-is d areṭban s لا إله إلا الله, meɛnaha ɣur-s lxir d ameqqran. Yesteqsan yiwet n nnuba Nnbi صلى الله عليه وسلم, d acu n tmeslayt yettḥibbi Ṛebbi akteṛ? Yenna-yasen: سبحان الله وبحمده. Yenna-d deg lḥadit i ɣ-d-iwwi Sidna Abu Hurayra, ad irḍu Ṛebbi fell-as, i d-issufeɣ Limam Muslim deg ṣṣaḥiḥ-ines, yenna-d: win ara d-yinin سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة، حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. Yenna-k win ara d-yinin 100 tikkal deg wass سبحان الله وبحمده, ad s-issired Ṛebbi ddunub-is, walu kan am rrɣawi-nni n lebḥer. Lebḥer, mi ara d-ikker ubeḥri, iseɛɛu rrɣawi, iseɛɛu ikuftan-nni. Yeɛni ketren xilla, alamma yeqqel lebḥer ccɣel d amellal. Lukan ad ilin ddunub-is akkenni, merra Ṛebbi ad ten-issired, u ad sen-yeɛfu, ḥaca ayen yellan gar-as d leɛbad. Ayen yellan gar-as d leɛbad, Ṛebbi ur d-isekcam ara iman-is gar lɛebd d lɛebd. Ad s-yini: ruḥ ṣeffi iman-ik, ma teččiḍ-as lmal-is err-as-t, ma yella tḍelmeḍ ruḥ ṭleb seg-s ssmaḥ, walakin bac akkenni ad seyyfeɣ fell-as, ad ḥettmeɣ fell-as ayen ur yebɣi ara, ala. Ma d ayen yellan gar-i d yid-k, nekk ad k-semmḥeɣ, maɛlic. U yiwet n nnuba daɣenni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqim gar imeddukal-is, yenna-yasen: anwa yebɣan ad d-yawi 1000 lḥasanat deg wass? 1000 lḥasanat, 100 u 100 u 100 u 100 u 100, 1000. Yeɛni 1000 lḥasanat. Iṣeḥbiyen, ad irḍu Ṛebbi fell-asen, nɛetbaren. Nnan-as: a Rasul Allah, menhu i izemren ad d-yawi 100 lḥasanat deg wass? Yenna-yasen d ayen isehlen. Yenna-yasen win ara d-yawin 100 lmerrawit سبحان الله وبحمده, atan ɣur-s 1000 lḥasanat. Xlaṣ. Ẓret, yeɛni, ddikr Ṛebbi subḥanu, tameṭṭut mi ara tili ur zeddiget ara, yezmer ur tt-ittfut ara merra lxir-agi. Tezmer ad tt-id-ɣri, tezmer ad tsebbeḥ, tezmer ad tawi lḥasanat xilla. Mačči kan d taẓallit kan i wacu i tettwamneɛ. Taẓallit ur tettẓalla ara, ur tettẓumm ara, axaṭer deg lḥala ur tṣeḥḥa ara tẓallit ma teẓẓullit, ur iṣeḥḥa ara ṣṣiyam ma tẓummit. Walakin ladkar nniḍen, tawwurt teldi, ulac wi ara tt-iɣelqen fell-as, wa teqqim ɛla ṣila, yeɛni teqqim daymen tettaṣel d Ṛebbi subḥanu, ur tqeṭṭeɛ ara ṣila, ur tettɣib ara, temmug ara d taɣribt ɣef Ṛebbi subḥanu. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ akked fell-awen, in ca Allah. Inna-k الأدعية اليومية, Yeɛni, ma yella tedɛu, nettat ur zeddiget ara, amek ara tedɛu, ma yella dduɛa-ines ad t-id-istajeb Ṛebbi? Dduɛa, ar d-idɛu umdan, merra ayen i yedɛa, ma yella d lmumen i yella, u ma yella ur idɛa ara s ccer, ur idɛa ara s qatiɛat ṛṛaḥim, ur idɛa ara matalen ad s-yini, a Ṛebbi tferreqt gar flan d imawlan-is, beɛdet-ten fell imawlan-is, tbeɛdeḍ imawlan-is fell-as, wa yeqṭeɛ ṛṛeḥm. A Ṛebbi teskerheḍ gma-s flan i flan. A Ṛebbi teskerheḍ weltma-s n flanta i flanta. Wayi d leḥram, ur iǧuz ara, dduɛa ur t-iqebbel ara Ṛebbi, ur t-id-iǧawab ara. Dduɛa n lxir, win ara yedɛun s lxir, ad yedɛu s ccfa, ad yedɛu s lhidaya, ad idɛu i uɣrib ad d-yeqqel bxir, ad idɛu i win ihelken ad t-icfu Ṛebbi, ad idɛu i win immuten ad t-irḥem Ṛebbi. Hatta i d dduɛa. Win ara yedɛun s wakka, win ara yedɛun i dderya-s, Ṛebbi ad ten-iweffeq Ṛebbi, ad ten-issenǧeḥ, ad ten-isterbeḥ deg leqraya-nsen, ad ten-iweffeq deg lemtiḥanat-nsen, ad rebḥen, ncallah, ad ddun deg ddaraja ɣer ddaraja ɛlayen. Lwaldin, dduɛa-nsen ur tt-ittxeyyib ara Ṛebbi. Yenna-d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, tlata n dduɛat imawlan-nsen ttwaqeblen d'office, akken qqaren Iṛumiyen, d'office, yeɛni qbala, ulac akk kra n ttɛewwuja. Tlata. Win illan d lmusafer, win illan yettwaṭlem, دعوة المظلوم، ودعوة الوالد للولد. Yeɛni baba-s n uqcic ma yedɛa-yas, neɣ yemma-s n uqcic ma tedɛa-yas, atayen dduɛa-nni mustajab. Ihi ad d-iniɣ i lwaldin xaṣṣatan, dɛut i dderya-nwen, xilla ad ẓren akka deg dderya-nsen xeddmen timeɛwuja, xeddmen, tessen lmuxeddirat, tessen ccrabat, ttqemmiren, u ǧǧan taẓallit ur ttẓallan ara, llan wid illan uma d Remḍan ur ttẓummun ara. Ad ẓren akkenni, nutni ɛettaben. Baba-s-nni d yemma-s-nni msakit rɣan wulawen-nsen. Ur sen-iɛjib ara wannect-nni. Lakin kra ur t-xdimen. Ya sidi, ma tebɣim, ur tezmirem ara ad txedmem s ifassen-nwen, xedmet s yilsawen-nwen. Dɛut ɣer Ṛebbi ad yehdu mmi-twen, ad yehdu yelli-twen. Xaṭer dduɛa n lwaldin yestajab-itt-id Ṛebbi subḥanu, ad yehdu ncallah dderya-nni, wakken ad tferḥem. Ad ferḥen lwaldin, wa ad ferḥen dderya. Dderya-nni daɣen, mi ara teqqel ɣer ubrid, ad tawi s lexber belli tella deg lɣelṭ, tella deg linḥiraf, teqqel-d ɣer ubrid, ad ferḥen daɣen-nni. Ihi bnadem ilaq ad idɛu i dderya-s s lxir, s ttawba, s ṣṣalaḥ, s nnajaḥ. Akka, ncallah, dduɛa tawwurt-is teldi. Tin ur llan ur zeddiget ara, tezmer ad tedɛu. Tezmer ad tedɛu i dderya-s, ma yella tesɛa dderya, i lwaldin-is, i wayetma-s, i urgaz-is. Tameṭṭut iṣelḥen, tameṭṭut n lɛali, mi ara iɛeddi ad iffeɣ urgaz-is, daymen tedɛu-yas ad t-iweffeq Ṛebbi, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi deg lmekruh. Akka i txeddem. U tettweṣṣi-t, tettɛawan-it f ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanu. Tameṭṭut n Abu Dderda, ad irḍu Ṛebbi fell-as, d aṣeḥbi ameqqran, mi ara iɛeddi iffeɣ ṣṣbeḥ ad iruḥ ad ixdem, ad d-yawi taxbizt i warraw-is, ad s-tbedd deg tewwurt, ad s-tini: "Ya Aba Dderda, nekkni nezmer ad neṣber f llaẓ, nezmer ad neṣber f leɛra, nezmer ad neṣber f kra yellan lmacqqa n ddunit, lakin times ur tt-nezmir ara, ur nezmir ara ad nreɣ deg tmes, ad tesruɣu zzeg-neɣ. A Ṛebbi, yeɛni, ya Aba Dderda, xdem lmejhud-ik, ur ɣ-d-ttawi ara taḥramt, awi-yaɣ-d siwa taḥlalt, ɣas drus, lakin d taḥlalt. Win i tt-yeččan ad irtiḥ, aksum i d-inegman deg-s ad iruḥ ɣer lǧennet, ur yettruḥ ara ɣer tmes." Tameṭṭut iṣelḥen akka, ugma ara yeffeɣ urgaz-is, d nettat d dduɛa: "A Ṛebbi tweffqeḍ, a Ṛebbi tṣelḥeḍ, a Ṛebbi tbeɛdeḍ fell-as imcumen, a Ṛebbi teldiḍ-as tiwwura n lxir." Akka, ncallah, tameṭṭut ad tenfeɛ argaz-is s dduɛa, u ad tenfeɛ dderya-s akter s dduɛa. Ihi win imi tedɛiḍ, xaṣṣatan ma tedɛiḍ i win i tessneḍ, ɣas mačči d lqarib-ik neɣ d lqarib-im, dduɛa, yenna-d Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen later, yiwen lḥadit, yenna-k mi ara yedɛu umdan i lmumen, lmumen kan akka n berra, mačči d lqarib-is, ad s-yedɛu s lxir. Yenna-k kul mi ara yesdɛu s lxir, lmalayika ɛalayhim ṣṣalatu wassalam ad d-inin: "آمين ولك مثله." Yeɛni amin, atan ayen i tedɛiḍ iqbel-it Ṛebbi, u ncallah Ṛebbi ad k-d-yefk i kečči akken i tedɛiḍ i gma-k, niɣ i weltma-k. Kečči tedɛuḍ i wayeḍ-nni, bṣeḥ dduɛa-nni d kečči ara d-yawin nnfeɛ-is, yeɛni mačči winna kan, win ad yawin nnfeɛ-is axaṭer aql-ak tedɛiḍ-as, u ad tawiḍ kečči daɣen lmenfaɛa-nni. Ur tettwaḥeyyafeḍ ara deg-s. Ihi lxir yesɛa azal ɣer Ṛebbi meqqer d ameqqran. Fakka bnadem ilaq ad iɛawed, ilaq ad iṛebbi iman-is, ilaq ad iṛebbi tanefsit-is f lxir. Ihi, ad kem-d-iniɣ, ɣas ur zeddigeḍ ara, dɛu. Adɛu, tedkreḍ, tsebbḥeḍ, u Ṛebbi, ncallah, ad yeqbel fell-aɣ akked fell-awen, ncallah. Nenna-k deg leɛmer-is, taqcict-agi deg leɛmer-is 34 iseggasen. Nenna-k tura nekkini acḥal i d-ittasen xeṭṭben-iyi-d, walakin ad d-yas, akka deg ḍḍaher ɛejbeɣ-as, nekk iɛjeb-iyi, bṣeḥ ad iruḥ ur d-yuɣal ara. Tura, asmi teɛya deg wakkayi, nnan-as, ssefsi rrṣaṣ. Qqaren-as ḍreb lexfif. Ssefsi rrṣaṣ, balak ahat ad ikkes wugur-ayi fell-am. Ilaq ad yili deg lɛelm-nneɣ merra, a lmumnin, belli kullec deg ddunit-ayi d lqader n Ṛebbi subḥanahu. D Ṛebbi i t-id-iqeddren. Ilaq ad nerḍu s wayen i ɣ-d-ifka Ṛebbi. Axaṭer win ur nerḍa ara s wayen i s-d-ifka Ṛebbi, anda ara d-iruḥ? Ad iffeɣ deg lqaɛa-ines? Lqaɛa d agla Ṛebbi. Igenni d agla Ṛebbi. Lḥayat d agla Ṛebbi. Lmut d agla Ṛebbi. Yeɛni ma yella ur terḍiḍ ara s wayen i k-d-ifka Ṛebbi, ffeɣ deg lmelk-is. Ur tzemmreḍ ara ad teffɣeḍ deg lmelk-is, aql-ak gar ifassen-is i telliḍ. Ihi ɛla laqal, rḍu, rḍu s wayen i k-d-ifka Ṛebbi a bnadem. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-iǧaweb Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam deg useqsi-nni, yenna-yas: أخبرني ما الإيمان. Yenna-yas: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Yeɛni, wiyi xemsa-yi, iwwi-ten deg yiwet n rrezma. أن تؤمن. Asmi d-iwweḍ ɣer lqader, ɣer lxir u ccer, yenna-yas: وأن تؤمن. Iḍekker-d, iɛawed ikerrer-d: وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. Ihi bnadem ilaq ad irḍu s lmektub n Ṛebbi. Zzwaǧ d lmektub, ama d argaz ama d tameṭṭut. Llan lɛulama i d-iqqaren yekteb deg tgunza n tmeṭṭut aniwa ara d-yilin d argaz-is. Yekteb deg tgunza n urgaz manita ara d-yilin d tameṭṭut-is. Ur tqelliqet ara. Lmektub atan iteddu-d. Bnadem, d ayenni, cciṭan, لعنه الله, daymen iskar-as lweswas, iskar-as ttxentic, iswaɣay, isluɣay-as deg waman-is. Kemmini, ɛla lyaqin-im deg Ṛebbi, tfewwḍeḍ iman-im ɣer Ṛebbi, tedɛuḍ-as i Ṛebbi. Xaṭer ma tenniḍ yid-i nekki, nekk aql-i ur zwijeɣ ara, meqqreɣ deg leɛmer, a lukan a ccix, ay tjebreḍ argaz ara ay d-yaɣen kada wa kada, nekkini ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kra. Ma iger-d Ṛebbi akka lmumen, niɣ win yettḥewwisen f tmeṭṭut, balak ahat ad kem-ssekneɣ ɣer ɣur-s, niɣ ad kem-ssekneɣ fell-as, walakin ur zmireɣ ara ad ḥettmeɣ fell-as, niɣ ad as-iniɣ ila d tayi kan i k-ilaqen, ula ur ttruḥ ara ɣer wayen nniḍen, ila, wa d ayen ur nettumekken. Lakin Ṛebbi subḥanu, d netta i ɣ-d-ixelqen, d netta i kem-d-ixelqen a tameṭṭut, d netta i k-d-ixelqen ay argaz. Asmi yekteb fell-ak d kečč ara yaɣen flansa, flansa d kečč ara s-yaɣen, ulac win ara ibeddlen abrid. Ihi fakka ad d-iniɣ i ccubban, i tlemẓiyin, weǧǧhet iman-nwen ɣer Ṛebbi, refdet ifassen-nwen ɣer Ṛebbi, ttrut ɣer Ṛebbi, dɛut ɣer Ṛebbi, d netta kan ara iferrjen, d netta ara yeldin tiwwura. Ihi kemmini wid akken i d-ittasen ttruḥun ur d-ttuɣalen ara, xaṭer mačči d aglam. Kemmi mačči d agla-nsen. Lmektub-im atan yettraǧu, mi ara d-yas ur yettruḥ ara. Ɣas iruḥ ṣṣbeḥ, tameddit ad d-iqqel. Walakin rḍu s wayen i m-d-ifka Ṛebbi, ɛla lyaqin-im deg Ṛebbi, dɛut ɣer Ṛebbi, ncallah. Nekk ad d-iniɣ i teqcicin daɣenni lḥaǧa nniḍen, medden mi ara ɛeddin ad zewjen irgazen, xaṭer d argaz i yettḥewwisen ɣef tmeṭṭut, d tayi d ssunna n lmujtamaɛ lbacari. D argaz i yettḥewwisen ɣef tmeṭṭut. Mi ara iɛeddi urgaz ad yezweǧ, ad yettḥewwis ɣef tmeṭṭut. Yettḥewwis ɣef tmeṭṭut s lmuwaṣafat lmuɛeyyana. Ma ur tessineḍ ara kra n lɛaila, yellan d taḥurmit, yellan d tacerfit, yellan teṭṭef lḥurma-ines, teṭṭef ccerf-is, tetteddu deg ubrid aɛedlan. Yeɛni, ma yella tedda ssumɛa ɣef teqcict belli d taqcict lɛali, d taqcict yelhan, i yesɛan laxlaq, i yeddan deg ubrid n Ṛebbi, medden akk ad s-ttmennin d leḥlal-nsen. Ad tafeḍ mačči d yiwen kan ara d-yasen, ad ttemlilen d tirebbuyaɛ ɣur-m. Walakin ma yella ssumɛa tedda akken nniḍen, win ara steqsin, ad s-yini d acu ṛṛay-ik deg leflansa, oh, beɛd, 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 la lɛaila-ines wala nettat. Ɛla kulli ḥal, llan yimcumen i yettcehhiden ɣas s lbaṭel. Ur ilaq ara wannect-nni, d leḥram, tina cahadat zzur. Walakin daɣen-nni bnadem ilaq ur yettak ara l'occasion, ur yettak ara lfurṣa i win ur nesɛi ara lxir bac akkenni ad d-imeslay s wayen ur nlaq ara fell-as. Xaṭer lukan ur iẓerr ara fell-am leɛwej, ur yezmir ara ad t-id-yini, ad t-id-iskiddeb, ad t-id-icellef fell-am, ur yezmir ara. Fakka, ad d-iniɣ i teqcicin, ddumt seg ubrid yelhan. Tella yiwet n tmeṭṭut, teẓra tajaret-is teṭṭalay deg ubalkun. Teldi ṭṭaq, tettcejbay. ṭṭwiqan d ubalkiwen, teṭṭalay ɣer iberdan. Tenna-yas: "A flansa a mmi, a flansa, kcem axxam, kcem axxam, atan d lǧiran i yettaken taqcict." Amek? Meɛnaha, mi ara d-yas yiwen ad d-ixṭeb taqcict deg uxxam, uqbel ad d-ikcem axxam-nni anda tella teqcict-nni, ad isteqsi lǧiran-is: "D acu tennim deg lɛaila-yi, d acu tennim deg teqcict-ayi?" I tura taqcict-ayi ma yella s ṭṭul n wass nettat ɣer ubalkun, teṭṭalay ɣer ccubban, teṭṭalay kada, tettrewwic, tezmumug. Akken ara s-inin medden, ad s-inin aql-aɣ neẓra-tt daymen deg ubalkun, daymen tettrewwic, daymen tezmumug. Ɣas mi ɣad ad d-ikcem, ad iqqel, ad iqqel, ad iruḥ. Yif akka ad d-iniɣ a tiqcicin, ṭṭfemt lḥurma-nkent, s wakka ara teddu tmeslayt lɛali fell-akent, wa ad tjemjemt zik, ncallah. Wa d-iniɣ, ur xeddmemt ara la confiance deg win ara kem-d-yisin, ad kem-d-yini deg uzniq timeslayin akka-yi, akken qqaren, ṭlant s tamemt, mɛesslin. Timeslayin n lhali, aql-akem d tacebḥant, aql-akem tɛejbeḍ-iyi, aql-akem kada, aql-akem kada. Netta atan isegṭaṭay deg wul-im, u membeɛd ɣef taggara ad tedduḍ yid-s, ad tissineḍ akken qqarent beɛḍ teqcicin, aql-i ssneɣ yiwen deg lmudda n ɛamayen, lmudda n 3 snin, lmudda n 10 snin, u mbeɛd iruḥ yuɣ tayeḍnin. Ṭabɛan, ur yezmir ara ad yaɣ yiwet yedda yid-s deg leḥram, ad tt-yerr d agla n leḥlal. Ur yettumken ara wannect-a. Alukan tuɛreḍ i leḥram, isewwem-d kra n iberdan merra, yekka-d fell-asen, walakin ur iwiṭ ara ɣer lebɣi-s. Imaren ma yebɣa ad izweǧ, ad d-yas ɣur-m. Axaṭer ijerreb-ikem u yeẓra-kem belli d taḥurmit, d tanifit. Ulac deg-s turart. Tesɛiḍ fac yettḥewwisen medden bac ad iɛelli yes leḥlal, ad ibnu yes axxam, ad ibnu lusra. Ihi kemmi daɣen xdem akka. Ncallah Rebbi ad m-d-iceyyeɛ lmektub, ur ttqelliq ara, atan kullec s lqaḍa n Rebbi sebḥanu i iteddu. Ma yella d ayen i m-d-nnan akka yessefsi rrṣaṣ, wiyi d nnuɛ min anwaɛ ccirk, walɛiyadu billah. Rrṣaṣ-ayi tura nekni xilli d-iqqaren ad issefsi rrṣaṣ, umbeɛd ad teqqim ad teqqar deg laxadid-nni. Wayen axaṭer rrṣaṣ-ayi tura ma ara s-tessefsiḍ, ad tkubbeḍ deg waman. D acu yella? Ad tkubbeḍ kan deg waman ad ijmed. Ad ijmed akken i tkubbeḍ. Yella yettazzal, umbeɛd iclembiṭ, ad ijmed akkenni. Akken teqqar imar-nni, ẓer i wuguren, ẓer i yimcumen, ẓer i wi kem-ikerhen, ẓer i kada, nettat acemma ur illi. Ansi qiṭ n ssmex niɣ lḥibr, lmidad. Ad nawi astilu-nni n lmidad, ad t-nessaɛli akka cwiṭ, ad t-nhuzz, ad teɣli tiqqit-nni n lmidad ɣef sufella n twriqt. Amek ara temmug? Ad tceyyir akka, ad temmug, ad tɛell akka kra n cckel, lukan ad truḥ ad tt-id-tṣewwreḍ, ur tzemmreḍ ara. Umbeɛd ad tebda ad iqqar seg-s, atan akka, atan akka, atan akka, wayi qqaren-as cceɛwada, ddajal u cceɛwada. Win ara yessefsin rrṣaṣ u ad iqqar lɣayb deg rrṣaṣ-nni, wayi d ddajal d cceɛwada, iɛella-s i Rebbi acrik. Tura ma yeddeɛɛa-d belli yeɛlem lɣib, yeqqar deg laxadid-nni d ayen yellan iɣaben, yeswa s ṭṭerf, medden ur ɛlimen ara medden yis. Netta t-id-iqqar s lejhel kan akka, d lekdeb, yeskiddib ɣef Rebbi, yeskiddib ɣef lɛebd-nni. Wayi yeqqar-as i Rebbi, kečč ur tessineḍ ara, d nekk i yessnen. Yeɛni xlaṣ, immugden-tt d Rebbi wis sin. Aɛudu billah wa astaɣfirullah. Ihi, ad kem-d-iniɣ, ur xeddmet ara akka. Ur ssefsayet la rrṣaṣ, wala feltan, wala kada. Win i kem-d-innan ssefsi s rrṣaṣ, wwet-it s rrṣaṣ-nni ɣer uqerruy. Akka i ilaq. Ihi, ad kem-d-iniɣ, ur ssefsay rrṣaṣ ur illi, ttwejjeh ɣer Rebbi. Kker-d a mmi deg yiḍ. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d acu i ɣ-d-yenna? Yenna-k kul yiḍ, ttulut laxir, ttulut laxir, yeɛni aḥric wis tlata deg yiḍ. Amek ara tissineḍ uḥric-ayi wis tlata? Lmeɣreb ɣer lefjer. Acḥal n sswayeɛ i yellan? Ma llant 12 n sswayeɛ, matalan, aḥric wis tlata, meɛnaha rebɛa sswayeɛ tineggura qbel lefjer, d win i d aḥric wis tlata deg yiḍ. Mi ara d-ikker wemdan lweqt-nni, ad yaf Rebbi deg igenni lqaɛa, ad d-iɣɣar i leɛbad-is: anwa ara yesteɣfren, ad s-sɣefreɣ ddunub-is? Aniwi ara yi-d-idɛun, ad t-id-jawbeɣ d acu i yeṭṭalab? Anwa i d-iṭelben, ad s-d-fkeɣ ayen yebɣa? Ihi kker-d lweqt-nni, aɣ luṭu, ẓẓal kra n rrekɛat, tedɛuḍ ɣer Rebbi, xaṣṣatan ma yella deg ssujud, وأقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. U Rebbi yeqqar: واسجد واقترب. Dɛu ɣer Rebbi, ayen i teṭelbeḍ deg Rebbi ad m-t-id-yefk. Lakin rrṣaṣ-ayi d unat-ayi merra, beɛɛed fell-as a mmi, ad ɣ-d-yehdu Rebbi, ncallah, yessken-aɣ-d abrid yelhan. Ma yella d yiwen yeqqar, ixeddem d atiknisyan deg lbank, i lxedma-ines ma yella d leḥlal niɣ d leḥram. Nekni, rriba, lbank i ixeddmen rriba, d acu d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg rriba? Yenna-k ad ilɛen Ṛebbi win i t-iččan, d win i t-iceččen, d win i t-iketben, d win i icehden fell-as. لعن الله آكله ومؤكله وكاتبه وشاهديه. D wiyi i yessufeɣ Ṛebbi deg ṛṛeḥma-s, deg rriba. Tura win ixeddmen ur yesɛi ara lɛalaqa deg lḥisab n rriba. D atiknisyan. Ma terɣa lampa ad tt-ixdem, ma yesɛa lampa deg l'ordinateur ad t-iwenneɛ, ma yella kra n tmacint akka xeddmen yis, yella kra n lxalel ad tt-ixdem, yessedday timacinin, yessedday les ordinateurs, yessedday, yeɛni, ayen yellan techniquement, akken qqaren, yeɛni, lḥaǧa n technique, lḥaǧa n tiqniya. Wa ur yesɛi ara lɛalaqa d rriba. Ulac. Ur iḥesseb, ur itett, ur iceččay. Ihi, ad k-d-iniɣ xdem, ad k-iɛin Ṛebbi. D acu kan, win ixeddmen deg rriba, ad d-iniɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d atan issufeɣ Ṛebbi deg ṛṛeḥma-s win yeččan rriba, d win i iceččen rriba, d win iketben leɛqed n rriba, d win i icehden ɣef leɛqed n rriba. Beɛɛed fell-i, aql-ak deg leḥlal. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yenna-k d acu d lḥukm win ara yeldin ayen i qqaren tura cyber. Cyber, yeɛni, meɛnaha d lmaḥel, yesɛa liɛlam lali, les ordinateurs, lḥasub, umbeɛd yesɛa liṭiṣalat deg l'internet. Yeɛni, win ara iruḥen ɣer din, yezmer ad yeldi kra n lmawaqiɛ akka, ad yesɛu liṭiṣal. Mawqeɛ ma yella d lmawqeɛ n lɛilm, ad yettɛellem lɛilm. Ma yella d lmawqeɛ n lacriṭa lɛilmiya n lfaḍa niɣ lbiḥar, ad iẓer d acu i d-ixleq Ṛebbi deg lkewn. Ad yeɛtaref belli lxellaq lɛaḍim. Ma yella ad iruḥ ɣer lmawaqiɛ ur nesɛi ara lexlaq, lmawaqiɛ issefsaden lexlaq, issefsaden ilemẓiyen, issefsaden tilemẓiyin, wayini d leḥram. Tura win ara yeldin lmaḥel-ayi, ma yella yesɛa lmeftaḥ, yezmer ad yetḥekkem, ɣas ma yebɣa umdan ad yeldi tiwwura ɣer lmawaqiɛ-nni ur nlaq ara, ur izemmer ara. Axaṭer lmeftaḥ deg ufus n bab lmaḥel i yella. Ur t-ittak ara. Win ara iṭelben lmaḥel lmeftaḥ-is, ini xaṭi ulac, ur k-ttakeɣ ara. Wayi iǧuz d leḥlal ad yeldi taḥanut-ayi, ad iɛawen Ṛebbi, ad isem-is, ad iɛawen leɛbad ɣef lɛilm, ɣef ṭalab lɛilm, ɣef lbeḥt lɛilmi, ɣef liṭiṣal bil-mektabat lɛalamiya, ɣef ad yissin d acu ay d-iwwḍen s lixtiraɛat deg ddunit, ad yissin lexbar, ad iɣer lqiraat lexbar, liṭṭilaɛ ɛla laḥdat. Wayi maɛlic, walakin ma yella ad yeldi lmaḥel ur yettḥekkem ara, zemren yilemẓiyen neɣ tlemẓiyin ad ruḥen ad ldin tiwwura ɣer lmawaqiɛ-nni la axlaqiya, wayi atan tcerkeḍ deg litm, tcerkeḍ deg leḥram, u idrimen ara tkesbeḍ deg wannect-nni d leḥram. Ɣef wakka lmes'ala d lmeftaḥ-nni. Ma tzemreḍ ad tḥekmeḍ, ldi, ma ur tezmireḍ ara, ẓer nnacaṭ nniḍen, ad k-iɛin Ṛebbi, ncallah. Inna-k, mata aweqt i s-iḥell, yeɛni, i tmeṭṭut, tameṭṭut ad temmug di leḥlal i urgaz, yeɛni yezmer ad yejweǧ yid-s. Ṛebbi iḍker-d lmuḥeṛṛamat, akken qqaren lfuqaha, المحرمات من النساء على الرجال, deg zzwaǧ. Iḍker-itent-id Ṛebbi deg surat Nnisa: حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت إلى آخره. Iḍker-d, yeɛni, laṣnaf n tulawin i iḥermen ɣef irgazen. Tura amdan ur yezmir ara ad yejweǧ d yemma-s, حرمت عليكم أمهاتكم. Ur yezmir ara ad yaɣ ultma-s. Ur yezmir ara ad yaɣ yelli-s n gma-s neɣ yelli-s n wultma-s. Ur yezmir ara ad yaɣ tameṭṭut, tameṭṭut deg yiri-s ad d-irnu ultma-s, وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Tameṭṭut deg yiri-s ad d-yawi taxalt-is neɣ ɛemti-s, tis snat. Wayen merra ur iǧuz ara. Tameṭṭut n baba-s, ma yella yemmut baba-s, mačči d yemma-s, yeǧǧa-d tameṭṭut n baba-s, ur yezmir ara ad yaɣ tameṭṭut n baba-s. Ihi, wiyi merra atan ɛelmen lfuqaha, nekkni deg lusra, lɛaila n Lezzayer, lɛaila n lmuslimin merra, deg lḥaqiqa llan deg lɛalem akk, deg le monde entier, ḥawel sawa d lmuslimin neɣ mačči d lmuslimin. Llant tulawin merra msafaqen d leḥram ad tt-yaɣ umdan. Yella kra win ara d-yinin yezmer urgaz ad yaɣ yemma-s deg ddunit akk? Ulac akka. Ɣas win ur nesɛi ara ddin akk, niɣ ultma-s. Annect-a ulac akka. D acu yella ccubha gar-aɣ d yid-sen, nekkni deg rraḍaɛa, akken i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Yeɛni ayen i yettwaḥermen deg nnaseb, yettwaḥrem s rraḍaɛa. Yeɛni yemma-k deg rraḍaɛa, tameṭṭut tessuṭṭi-k, mačči d yemma-k, mačči d nettat i k-d-yurwen, tessuṭṭi-k. Bṣeḥ atan teqqel d yemma-k s tuṭṭa-nni. Arraw-is qqlen d aytma-k. Ma d weltma-s, d taqcict niɣ d aqcic, qqlen d aytma-k. Yessi-s lwacul-nni d teqcicin-nni qqlen d arraw n waytma-k, d yessetma-k. Yeɛni ayen yellan deg nnaseb yettwaḥrem ma yella s tuṭṭa, s rraḍaɛa. Fakka ad d-nini d tiyi i iḥermen. Ma yella d ayen ur d-idkir ara Rebbi, akken i d-yenna Rebbi, yeɛni Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell, yeɛni atan ayen ur d-nedkir ara d leḥlal, akken i d-iqqar deg laya nniḍen, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع, yeɛni meɛnaha atan d leḥlal. Ayen ur d-idkir ara Rebbi d leḥram, ur d-idkir ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d leḥram, d leḥlal. Xaṭer Rebbi yenna-d: وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Bṣeḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerna-yas: وأن تجمع بين المرأة وعمتها أو بين المرأة وخالتها. Iwacu? Axaṭer annect-a yettawi ɣer lqeṭɛ ṛṛaḥim. Fakka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ikemmel deg laya-yini, yenna-d d leḥram ad yejmeɛ urgaz gar tmeṭṭut d ɛemti-s neɣ tmeṭṭut d xalti-s, akka s rraḍaɛa neɣ s nnaseb. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yenna-k, ma yella ad iɣer laya n ssejda, netta deg tẓallit niɣ mebla taẓallit, amek ara yexdem? Ssejdat deg Lqur'an qqaren-as sejdet ttilawa. Sejdet ttilawa. Yeɛni yiwen ma yella yeqqar deg nnesxa, ad yaweḍ ɣer wemkan i tella ssejda, ilaq ad isers nnesxa-nni, ad iweǧǧeh iman-is ɣer lqebla, ad isejjed yiwet n ssejda, mačči snat, yiwet n ssejda, mebla ma ikebber, mebla ma yenna-d Allahu Akbar. Tayi ḥaca ma yella deg tẓallit n ljamaɛa, ccix anda ur ẓerren ara, ma yella ur d-yenni ara Allahu Akbar, ur d-ttawin ara s lexber, ad ikebber. Lakin ma yella weḥd-s yeqqar deg nnesxa, yewweḍ ɣer laya-nni n ssejda, ad isers nnesxa, ad isejjed yiwet n ssejda, ad idɛu s dduɛa lma'thur niɣ dduɛa nniḍen. Ad ikker daɣen mebla ma yenna-d Allahu Akbar, u ad iqqel ɣer Lqur'an-is, ad iɣer, ad ikemmel leqraya mebla ma yenna-d ssalamu ɛalaykum, mebla ma isellem. D tayi mi qqaren sejdet ttilawa. Wayi ma yella yeqqar deg nnesxa. Ma yella yettẓalla nnafila, nnafila daɣenni, mi ara iɣer deg nnafila, yewweḍ-d ɣer laya n ssejda, ad iruḥ ad isejjed, u ad iɛawed ad ikker s ibeddi, ad ikemmel taẓallit-is. Ma yella deg nnafila. Ma deg lferḍ, lɛulama mxalafen fell-as. Llan lɛulama i d-iqqaren deg lferḍ ur yesseǧǧid ara, lakin ad iɛel nniya belli ssejda-nni ad teddu deg ssejda n tẓallit. Wa ad tekcem deg ta. Ssunna-nni, ssunna, xaṭer sejdet ttilawa d ssunna, ad tekcem deg lferḍ. Ssejda deg tẓallit d lferḍ. Ad tekcem deg tẓallit-nni. D tayi qqaren-as sejdet ttilawa deg lferḍ, llan wid i d-iqqaren ur tt-nesseǧǧid ara. Llan wid i d-iqqaren ssejda yellan deg suret ssejda. Tella yiwet suret deg Lqur'an, isem-is suret ssejda. Yeɛni tuwi isem n ssejda-nni yakan. Yenna-k tayini ad isejjed bnadem ama deg lferḍ, ama deg nnafila. Aweqt i tt-id-yeɣra, ad isejjed. Fakka, xilla n lɛulama qqaren-d, aw yufan l'a'imma, wid ittẓallan s medden ass n lǧemɛa ṣṣbeḥ, xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d suret ssejda, wala kan ad d-nini ur tt-id-qqaren ara. Iwacu? Limam Malik asmi t-steqsan ɣef wacu n ssebba, yenna-yas: a wlidi, uggadeɣ ljuhal-nni ad ttɛuddun belli taẓallit n ṣṣbeḥ deg-s tlata rekɛat. Nettat snat rekɛat i deg-s. Bac ad nekkes ccubha-yi, u ad nekkes liɛtiqad lfasid-ayi, ad s-nini ur d-qqar ara suret ssejda. Xaṭer maca ad tt-id-ɣreḍ ur tesǧideḍ ara, atan txulfeḍ. Ad tt-id-ɣreḍ ad tesǧideḍ, atan nugad widak akken ad ɛtaqden. Ihi fakka ad nini ur d-qqar ara suret ssejda. Qqar-d ayen nniḍen, Lqur'an wessiɛ, 60 ḥizb ṭaher, ɣer-d ayen i tufiḍ. Akka, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Nnak, win illan, ccix qqaren-as d aṣeḥbi, ɛla kulli ḥal, netta d aṣeḥbi, walakin yella meẓẓi deg lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sidna Ɛebdullah ben Zubir, ad irḍu Rebbi fell-as. Nnak, d acu d lqiṣṣa-ines, yeɛni d acu, amek i tella lqiṣṣa-ines? Nekk ad wen-d-iniɣ lqiṣṣa-ines, amek i d-ilul berk. Xaṭer ayen nniḍen, amek i d-yimɣur, amek i yemmug d lmes'ul, amek i yemmug d lwali, amek i iḥureb, amek i yemmut, waya ad ken-ǧǧeɣ ad teɣrem deg ttarix. Lakin ad wen-d-awiɣ taḥkayt asmi, amek i d-ilul. Awalen, asmi ihujer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg Mekka ɣer Lmadina, Zubir, Ɛebdullah ben Zubir yella deg tɛebbuḍt n yemma-s, Asma bent Abi Bakr Ṣṣeddiq, ad irḍu Rebbi fell-as, d taṣeḥbit. Isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dat nniṭaqayn. Asmi yeffer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Sidna Abu Bakr, baba-s n Asma, deg ɣar Thawr, d nettat i yella tessawi-yasen lmakla d waman. Asmi s-tebɛen lmucrikin Abu Jahl, yenna-yas d acu yexdem akka, amek bac ur tt-id-kecfen ara, tesseɣres win abugus-nni n aḥebnuq-nni i tbegges akkenni, niɣ lximar-is, tbegges-it akka, teffer lmakla-nni d waman-nni, u tesseɣres aḥebnuq-nni f sin, yiwen tɛelli-t d lximar, yiwen teṭṭef fell-as yis lmakla-nni. Iba ifassen-is tebra-yasen bla cmu zeddimit, acku atan s tadist i tella. Ur zemren ara ad tt-ḥewsen. Aɛraben sɛan nnif cwiya, sɛan lḥurma. Ɣas d lmucrikin, beṣṣeḥ tameṭṭut ur s-ṭellmen ara, ur ttɛeddayen ara f lḥudud-is. Asmi s-iẓra ifassen-is ferɣen, xlaṣ, yesɛud iṭar ulac acmu teddimit. Nettat atan teffer lmakla-nni, isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dat nniṭaqayn. Ihi, tettali, nettat deg uɛebbuḍ-is deg 7 cchur, asmi tella deg 7 cchur-is, tettali adrar, waḥed 3 niɣ 4 kilumitr, mebla abrid, d acebnaṭ kan akka d ṣṣuxur, tettselliq ljabel-nni, tezzaḥab iman-is alamma tewweḍ ɣer lɣar-nni, ad sen-tawi lmakla d waman. Umbeɛd asmi i d-wwḍen lmuslimin ɣer Lmadina, Lyahud acu i xedmen? Ɛellen yiwet n ddiɛaya belli atan Lyahud seḥḥren lmuslimin, ur d-seɛɛun ara aqcic. Ɣas tulawin-nsen ad d-arwent, bṣeḥ ad d-arwent s tiqcicin kan, ur d-ttarwent ara lwacul. Ihi asmi d-iwweḍ lḥal, tella deg 7 cchur, meɛnaha cehrayen, asmi d-iwweḍ lweqt ad d-ilal Sidna Ɛebdullah ben Zubir, ad irḍu Rebbi fell-as, ilul-d d aqcic. Imar-nni, yekkes ddiɛaya-nni, yessebṭel lekdeb-nni, yessken-d i medden akk belli atan-nni Lyahud ur fellḥen ara. Ɣas xedmen kra, niɣ nnan-d kra, atan ḥaca deg lbaṭel i xeddmen, deg lekdeb i xeddmen. Hatayen ddalil belli Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell ilul-d uqcic amezwaru ɣer lmuhajirin, d netta n Sidna Ɛebdullah ben Zubir. D tayi d taḥkayt amek i d-ilul Sidna Ɛebdullah ben Zubir, ad irḍu Rebbi fell-as. U Sidna Ɛebdullah ben Zubir, ɛla kulli ḥal, iɛac u d lɛalem, yeɣra Lqur'an, yeɣra ssunna, yeɣra lfiqh, yeɛni d argaz yellan yesɛa leɛqel u yesɛa azal meqqer, u d mmi-s n lbaṭel, Zubir ben Lɛewwam d aṣendid. Wayi d Ɛebdullah ben Zubir. A tulawin, ay irgazen i yebɣan ad tṛebbim dderya-nwen ɣef ṣṣlaḥ, maɛlic, ṛebbit dderya-nwen akken i tṛebba Asma Ɛebdullah, tṛebba-t f Lqur'an, tṛebba-t f ssunna, tṛebba-t f laxlaq yelhan, tṛebba-t f lɛilm. Yessufeɣ-it-id Ṛebbi d lɛalem, d leḥlu, mačči d lqers. Ɣef wakka d wayi Sidna Ɛebdullah ibn Zubir, ad irḍu Ṛebbi fell-as. Ihi, aseqsi aneggaru, balak yis ara nfuk tadwilt, inna-k d acu n lḥukm n lmesḥ, akken iqqar ɛla lḥida, nsan isemma-yas lḥida. Nekni deg ssunna, qqaren-as lmesḥ ɛla lxuffayn. Lmesḥ ɛla lxuffayn, akka i d-qqaren. Lxuffayn-ayi i yettwassnen lweqt-nni, ar tura mazal llan. Ccɣel n tteqcir, lakin yettwaxdem s uglim. Ad t-iles umdan am akken d aseqcir, beṣṣeḥ mi yuɣ luṭu, ṣṣbeḥ matalen, isfeṭ iṭarren-is mliḥ, yelsa lxuf-nni, mi d-iwweḍ ṭṭhur d lɛaṣer d lmeɣreb d lɛica, ma yuɣ luṭu, yezmer ad imseḥ kan akka fell-as mebla ma yekkes-it ad yessired iṭarren-is. Wayi qqaren-as lmesḥ ɛla lxuffayn. Tura llan lɛulama sluḥqen tteqcir d lxuf, xaṭer tura lxuf qlil medden i t-yesteɛmilen. Tura medden steɛmilen tteqcir, ǧawarib. D acu nnan-d iǧuz ad nemseḥ f uteqcir, lakin s ccerṭ, yesɛa ccuruṭ. Tamezwarut deg ccuruṭ ilaq ad t-nels ɣef luṭu. Yeɛni ad naɣ luṭu, ad nemseḥ iṭarren-nneɣ mliḥ, ad nels tteqcir-nni. Atan nelsa-t f uṭar-nneɣ, nella s luṭu. Tayi d tamezwarut. D tis snat, ilaq aseqcir-ayi ad yili yedda d uṭar. Ur hraw ara ad ittali ad iṭar weḥd-s, ttḥerrik. La, ad yili yedda d uṭar, yezga-d ɛla ḥsab aṭar n bnadem. Tayi wa ccerṭ wis sin. Ccerṭ wis tlata, ilaq ad yili d azuran, ma yella d arqaqan. Mi sbezgeɣ ifassen-iw, xedmeɣ-d akka f ufus-iw, f useqcir-nni, ad ḥusseɣ s tesmeḍ deg uṭar-iw. Mačči deg lǧewreb-nni, mačči deg useqcir-nni, meɛnaha atan iwacu ssirideɣ ara aṭar-iw u xlaṣ. Ilaq ad yili d azuran. Mi mesḥeɣ fell-as, ur ttḥussuɣ ara s tesmeḍ deg uṭar-iw. D tis tlata, yeɛni tis rebɛa, ad yili iṣeḥḥa, ur iqris ara, ur yesɛi ara xilla n tefliwin, bac akkenni ur ttaseɣ ara aksum uṭar. Akka, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, in ca Allah. Ad neṭleb Ṛebbi ad ɣ-d-issken iberdan, ad ɣ-iwelleh ad neddu deg-sen, wa nṣelli wa nsellem f Nnbi صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.